Хӕхбӕсты уавӕртӕ кӕд цыфӕнды тызмӕг ӕмӕ зынвадат уыдысты, кӕд дзы адӕймаг иудадзыг уӕззау куыст кодта, уӕддӕр ирон хъӕуты цард тынг аив ӕмӕ цымыдисаг уыд йӕ ӕхсӕнады мидисджын ӕмӕ рӕсугъд ӕгъдӕутты фӕрцы. Уыцы ӕгъдӕутты уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ царды фӕтк ӕххӕст кодта хъӕубӕсты алчидӕр. Ирон ӕгъдау домдта се ппӕтӕй дӕр кад кӕнын хистӕрӕн, сылгоймагӕн, кӕстӕрӕн, уазӕгӕн, ӕххуыс кӕнын кӕрӕдзийӕн. Ӕгъдаухалджытыл ирон уӕздандзинад ӕмӕ рӕсугъд миниуджытӕ сафӕгыл та-иу бакодтой хъоды. Ӕнӕ кӕрӕдзи ӕххуыс, ӕнӕхӕлар ӕмӕ ӕнгом ахастдзинӕдтӕ хӕхбӕсты фӕцӕрӕн нӕй. Ӕппӕт хъӕуы цӕрджыты кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр бакӕнынӕн та уӕлдай хуыздӕр мадзал лӕвӕрдтой бирӕ иумӕйаг ӕппӕтадӕмон ӕмӕ хъӕууон бӕрӕгбӕттӕ. Бӕрӕгбон уыди ивгъуыд ӕмӕ абон фарны тӕгтӕй бӕттӕг, бӕллиццаг фидӕн ӕввахсдӕр кӕнӕг. Тынг ахсджиаг уыди, фидӕн бонмӕ хонӕг ныфсӕй-иу сӕхи кӕй сӕнхъӕлцау кодтой, уый. Бӕрӕгбон гуырын кодта царды монц ӕмӕ рӕстмӕ ахадыдта ӕгас хъӕубӕсты цардыл дӕр. Ирон ӕгъдӕуттӕ бӕрӕгбонмӕ хуынд адӕмы ӕмзӕрдӕ кодтой ӕмӕ сӕ ӕрдзимӕ бастой. Уыцы иудзинад сӕ кодта цардхъом ӕмӕ цардбӕллон. Фыдӕлтӕй баззайгӕ бӕрӕгбон куыд арӕзт цыди, уым ӕмбӕхстис ӕрвылбоны цардыл рӕстмӕ аудӕг фарнхӕссӕг арф мидис. Фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ, афӕдзы афонтимӕ баст бӕрӕгбӕттӕ афтӕ арӕзт уымӕн сты, цӕмӕй иугӕнӕг космикон хъуыды кӕм ӕнхъӕвзы, уымыты адӕймаг ӕмӕ ӕрдзы ӕхсӕн уа иудзинад. Ирон къӕлиндармӕ гӕсгӕ зымӕгон бӕрӕгбӕтты фӕстӕ-иу райдыдтой уалдзӕджы фыццаг бӕрӕгбонтӕ. Сӕ цымыдисагдӕртӕй иу у Рӕстӕйы бӕрӕгбон. Рӕстӕйы бӕрӕгбон фӕкӕнынц Стыр Тутыры къуырийы цыппӕрӕмы. Уый у сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Раджы заманы уыд тынг кадджын. Абон ма у афӕдзы мидӕг иунӕг сӕрмагонд бӕрӕгбон, сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг хицӕнӕй бакувынмӕ кӕд ӕрбамбырд вӕййынц, ахӕм. Йӕ ном Рӕстӕйы бон у ныхас рӕстмӕ рацӕугӕ. Уалдзӕджы фыццаг бон. Уымӕ гӕсгӕ алчидӕр йӕ бинонты тыххӕй, йӕ къабӕзты, йӕ хъӕубӕсты, йӕ адӕмы тыххӕй бакува, чи кӕдӕм цӕуа, чи кӕцӕй цӕуа, чи цы хъуыддаджы лӕуд уа, кӕмӕ цы рӕсугъд фӕндтӕй, кӕмӕ цы рӕсугъддзинӕдтӕй, уыдон иууылдӕр рӕстмӕ куыд уой, рӕстмӕ куыд уой ӕмӕ раст фӕндагыл цӕуӕг куыд уой, раст зондыл хӕст куыд уой, сӕ алы хъуыддаг дӕр рӕстмӕ куыд цӕуа, фыддзинӕдтӕй хызт куыд уой, ахӕм афтӕ-иу бакуывтой Хуыцаумӕ. Мӕ йой тыххӕй арӕзт уыди рӕстмӕйы куывд. Рӕстмӕйы куывды размӕ та-иу уыди Тутырты бон. Ӕмӕ-иу Тутырты бон та кодтой чызджытӕн сӕ хъустӕ хуынчъытӕ хъусӕджытӕн. Рӕстӕй бӕрӕгбоны-иу йӕ чындздзон кармӕ цы чызджытӕ бахӕццӕ сты, уыдонӕн лӕвӕрд цыд бар фыццаг хатт скӕнын раскъӕрд къаба ӕмӕ се фсымӕрты сӕ хӕстӕджыты лӕппутимӕ хъазтмӕ фыццаг хатт ацӕуын. Мӕ фыдыхойы ӕрыййӕфтон ӕмӕ стыр бӕрӕгбон нын уыди Милицӕ хунди, ахӕм ном ныртӕккӕ никӕуыл и. Мӕ ахуыр кодта уӕд педучилищейы ӕмӕ фыццаг хатт хъазтмӕ куы цыди, уӕд нӕ хӕдзары уыди стыр бӕрӕгбон. Мӕнӕн нӕ хӕдзарӕй чызг хъазтмӕ цӕуы. Ӕмӕ йе афтӕ мӕ цӕстыл уайы, куыд разгӕмтты рацыди, куыд йед кодтой фыццаг хатт. Ӕмӕ Иу чызг афтӕмӕй, стӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд ед кӕнынц ӕнӕхонӕгӕй, мӕнӕ хъазтмӕ дӕр, цалынмӕ-иу хӕдзармӕ дӕр, чызгмӕ дӕр-иу дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты хонӕг уыд, уӕдмӕ-иу уый йӕхи къахӕй ницы хуызы баззадаид, йӕхион куы уыдаид, уӕддӕр. Уӕд ыл ӕрцыдаид ӕвдӕмтӕй ацыди дуккагӕн курсы, иуыл 17 азы цыдаид. Уӕдмӕ нӕ цыдысты? Нӕ, уӕдмӕ уыди гыццыл чызгыл нымад, ӕнӕуи хъазтмӕ бацыд. Чындзӕхсӕв-иу куы уыди, Ерозы уыдон чындз хӕссынц. Мӕ уыдон дӕр зыдтой Ерозы хӕдзар фыццаг хатт чызг чындз уӕдмӕ рацӕудзӕни хъазтмӕ. Ӕмӕ иу уӕлдай хонӕг уыди. Мӕ уырдӕм барӕвдз кодтой уыдоны чындзхастмӕ. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд ӕндӕр иумӕйаг бӕрӕгбӕтты, афтӕ рӕстӕй боны дӕр-иу сылгоймӕгтӕ ӕрбамбырд сты фароны бӕрӕгбоны цы хӕдзар ӕвзӕрст ӕрцыд фысымӕн, уырдӕм. Райсомӕй раджы уыцы хӕдзары бинонтӕ райдайынц сӕхи цӕттӕ кӕнын уазджыты ӕрбацыдмӕ. Уыдоныл ӕвӕрд ис бӕрӕгбоны ӕппӕт ӕгъдӕуттӕ раст сӕххӕст кӕныны хӕс. Хӕхбӕсты Хохы дзуары хъӕуы ис хъӕуызӕд Рекомы дзуар, ӕмӕ ӕнӕ уымӕ бакувгӕйӕ никӕцы бӕрӕгбон ис кӕнӕн. Уымӕ гӕсгӕ дзуарӕн батабу кӕнынӕн сӕхи йыл бафӕдзӕхсынмӕ ам бӕрӕгбоны фысымтӕ акӕнынц кусарт. Кӕстӕрӕй-хистӕрӕй зӕрдӕбынӕй фӕархайынц. Алчи йӕ куысты сӕр ӕрлӕууы, цӕмӕй сӕ куывд Хуыцаумӕ уӕларвон зӕдтӕн ӕхцон фӕуа. Рӕстӕй бӕрӕгбон дӕр хауы мархо дарыны рӕстӕгмӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фынгыл ӕмбӕлы ӕвӕрын задынтӕ, хъӕдурджынтӕ, цӕхӕраджынтӕ, къабускаджынтӕ, насджынтӕ, давонджынтӕ, кӕф кӕнӕ ӕндӕр кӕсаг. Быдыры хъӕуты дӕр фысымты хӕдзармӕ, бӕрӕгбоны фынгтӕм сылгоймӕгтӕ фӕхӕссынц алчи йӕхи конд хуын, фӕлӕ дзы фыдызгъӕл нӕ вӕййы, ӕрмӕст чъиритӕ, халсартӕ, дыргътӕ ӕмӕ кӕсаг. Рӕстӕй боны алы сылгоймаг дӕр бӕрӕгбонмӕ цӕугӕйӕ скӕны йӕ хӕдзары ӕртӕ уӕлибӕхы ӕмӕ сӕ бахӕссы куывды фынгмӕ, цӕмӕй иумӕйаг ракуывды фарн Хуыцау ӕмӕ зӕдты арфӕйӕ фӕхъӕстӕ уой йӕ бинонтӕ дӕр. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд рӕстӕуын хорз арфӕтӕ ракӕнӕд. Цахӕм арфӕтӕ? Хорздзинадӕй кӕд уӕ бон исты зӕгъын у ӕмӕ скӕнын у, уӕд у рӕстмӕ фод. Ӕвзӕрдзинад кӕй зӕрдӕ зӕгъы, уымӕн та иу фӕсыкк уӕд нӕ? Темо рӕстӕй хорзӕх Уыдонӕй уӕлдай ма бӕрӕгбонмӕ ӕмбӕлы хъалон ӕрбахӕссын дӕр. Уыцы хӕс та ӕвӕрд вӕййы уыцы сылгоймӕгтыл, афӕдзы мидӕг кӕй хӕдзары ӕрцыд ӕхсызгон хабар, чындзӕхсӕв чи скодта, кӕмӕн фӕзынд ноггуырд, кӕнӕ кӕмӕн ӕрцыд дард бӕстӕйӕ йӕ бӕлццон, кӕнӕ фӕци ахуыр йӕ кӕстӕртӕй исчи. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты ахсджиагдӕр та у рӕстӕй бӕрӕгбоны Хуыцаумӕ бакувын. Сылгоймӕгтӕ дӕр, куыд ирон нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ Хуыцаумӕ йе сконд зӕдтӕн табугӕнгӕйӕ, фыццаджыдӕр фӕкурынц раттын сӕ хорзӕх ӕппӕт дунейы дзыллӕтӕн, ӕппӕт хорз адӕмӕн, уый фӕстӕ та сӕхи бинонтӕн ӕмӕ сӕхицӕн. Ӕмӕ уый у ирон ракуывды стыр, кадджын ӕмӕ фӕрнджын хицӕндзинад. Уарзон ӕмӕ хӕларӕй ӕппӕт адӕмтӕ куыд цӕрой, ӕнӕнизӕй фӕллой куыд кӕнӕм, нӕ фӕллойӕ зӕрдӕрухс куыд уӕм кӕддӕриддӕр, ӕмӕ дзы Хуыцауы номмӕ, йӕ дзуӕртты номмӕ ӕртыгай чъиритӕ нӕ бон кувын кӕддӕриддӕр куыд уа, ӕмӕ дзы кургӕ дӕр куыд кӕнӕм, нӕ зӕрды цы рӕсугъддзинӕдтӕй уыдон нӕ къухы куыд ӕфтой, ӕмӕ йын йӕ фӕллӕйттӕн, йӕ рӕсугъддзинӕдтӕн аккаг аргъ кӕнӕг мах дӕр куыд уӕм, ахӕм арфӕ дӕр нын Хуыцау ракӕнӕд. Амонджын уӕнт иууылдӕр, алкӕй кӕстӕртӕ дӕр. Рӕстмӕ сӕ зонд куыд уа, рӕстмӕ сӕ хъуыдытӕ куыд уой, рӕстырдӕм сӕ фӕндӕгтӕ куыд уой, кӕдӕм сӕ зӕрдӕ зӕгъы, рӕсугъд фӕндӕгтӕ лӕгты куыд уой, ахӕм амонд цӕуӕд. Кӕцы хӕдзар, куывддон хӕдзар у цард цӕрӕнбӕтты, ӕмӕ дзы цы кӕстӕртӕ йодон рӕсугъд куыд уой, алкӕддӕр мӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд ацӕуой, Стыр Хуыцау йой бафӕндӕт, стӕй рӕстӕдӕр сын хабар раттӕд, рӕстырдӕм куыд уа сӕ алы хъуыддаг дӕр, афтӕ. Ацаходут лӕппутӕ, гъер. Рӕстӕй бӕрӕгбоны нӕлгоймӕгтӕ кӕй нӕ вӕййы, сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг хибарӕй кӕй фӕбадынц, уый сын фадат фӕдӕтты уӕлдай зӕрдӕбын ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй хи дарын. Алы хъӕлдзӕг ныхӕстӕ, зарджытӕ, арфӕтӕй сӕ кӕрӕдзи зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц. Афтӕмӕй дзуапджындӕр, ӕгъдаудӕттӕг хистӕр сылгоймӕгтӕй та рох нӕ вӕййы ӕххӕст кӕнын рагон бӕрӕгбоны ӕгъдау. Фыццаджыдӕр уыдон арфӕ ракӕнынц ацы азы фысымты хистӕрӕн, нуазӕнӕй йӕ сбуц кӕнынц. Уый дӕр сын арфӕ ракӕны ӕмӕ уый фӕстӕ снысан кӕнынц иннӕ азы бӕрӕгбоны фысымты ӕмӕ сын бацӕттӕ кӕнынц сӕ хӕдзармӕ бӕрӕгбонӕй арвитынӕн хуын. Адон та сты фысымӕггаг. Мӕнӕ ацӕртӕ чъири. Гогызӕй. Нӕ фидӕны фысым. Аходӕггаг кӕмӕй сахуыстой, уый йӕ фысымы адӕймаг чи рбацыди кувынмӕ, уый куывддоны тӕбӕгъы. Иннӕтӕ та йӕм фынгӕн. Гуылтӕ дзы куы вӕййы, уӕд та ӕртӕ уадзгӕ вӕййы. Иу чъиримӕ дыууӕ гуылы ныууагътам кувинӕгтӕн, иннӕ чъиримӕ гуылтӕ ӕрывӕрдтам. Цопанаты Таймуразмӕ Саня схастой сӕ гыццыл хӕрӕфырты тыххӕй хъалон. Ома сӕ хӕрӕфырт загътон. Чъерджиаты Хадзмуратмӕ Дилярӕн та йӕ чындз Зӕлинӕ ссыди фыццаг хатт ацы куывдмӕ. Ӕмӕ йой тыххӕй. Ӕппӕт фынджы ӕгъдӕуттӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд куы рцӕуынц, уӕд хъӕлдзӕгдзинад адарддӕр кӕнынц фысымты кӕрты. Ацы бӕрӕгбоны уайсадгӕ чындзӕн дӕр ӕмбӕлы йе фсины раз хъӕлдзӕгдзинады архайын. Вӕййы йын ракафыны бар дӕр, иумӕйаг куывд, ӕнгомдзинад, зӕрдӕйы хъарм, хӕлар зӕрдӕйы ахаст ӕппӕт бӕрӕгбоны архайджытӕн дӕр ныфс, хъару ӕмӕ амондхӕссӕг фӕвӕййынц. Раджы рӕстӕджы ма-иу рӕстӕй бӕрӕгбоны чызджытӕ алыхуызты архайдтой сӕ фидӕны царды тыххӕй фӕрсын. Уымӕй уӕлдай се ппӕт дӕр уарзтой архайын сылгоймӕгты хъазт тыччытӕй. Чысыл лӕгъз дуртӕй хъазт тынг рагон у ӕмӕ йӕ архайджытӕй агуры стыр арӕхстдзинад, сӕрӕндзинад, рӕвдздзинад. Уымӕй уӕлдай, уый уыд бӕрӕгбон саивдӕр кӕныны мадзӕлттӕй иу. Уӕлдай хъармдзинад лӕвӕрдтой кӕстӕртӕн хистӕр кары сылгоймӕгты ӕххуыс сӕ фӕлмӕн фӕрнӕйдзаг арфӕйы ныхӕстӕ. Ирон бӕрӕгбоны ӕххӕстгӕнинаг ӕгъдӕуттӕй ма иу та ахӕм уыди, цӕмӕй дзы архайдтаиккой ӕгас хъӕубӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ-иу кӕд хистӕр сылгоймӕгтӕй исчи ӕнӕфӕразгӕйы аххосӕй бӕрӕгбоныл нӕ сымбӕлд, уӕд ын йӕ хӕдзармӕ ӕнӕмӕнг ӕрвыстой йӕ хай кувинӕгтӕй. Бӕрӕгбоны кӕроны та цы фысымтӕ равзарынц фидӕн азы рӕстӕй бонмӕ, уыдоны хӕдзармӕ арвитынц, цы хуын сын ӕрцӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны фынгӕй, уый. Уыцы ӕгъдау дӕр ӕмбӕхстис тынг арф мидис. Ӕртӕ куывд уӕлибӕхы ӕмӕ бӕгӕны сты Хуыцауы комулӕфтӕй хайджын, ӕмӕ уыдонимӕ фидӕны фысымты хӕдзармӕ бахизы сыгъдӕгдзинад, рухс табуйаг тыхты хъомыс, ӕмӕ уыдон хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой уыцы хӕдзары иннӕ ацафонмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырыккон царды тынг ахсджиаг у, цӕмӕй ирон адӕм аккаг аргъ скӕной ацы рагон, арф мидисджын бӕрӕгбонӕн ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын архайой. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕй бӕрӕгбон дӕтты сылгоймагӕн фадат ӕнкъарын тынг кадджын ӕмӕ фӕрнджынӕй йӕ ӕввахсдзинад ӕппӕтдунеон монон культурӕйы хӕзнатӕм, йӕ куывд, йӕ зӕрдиаг архайдӕй кӕй райсы Хуыцау ӕмӕ уӕларвон тыхтӕй ӕппӕт адӕмӕн хӕрзаудӕны рӕсугъд арфӕтӕ ӕмӕ ӕххуыс.